لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Syukur alhamdulillah, sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana oleh Allah mantong geubri geutanyoe umu panyang, kesehatan dan kesempatan bak uroe nyang mulia nyoe. Geutanyoe tameuduek dua brat lam rangka menyambut silaturahmi antara kamoe di Kuta Blang Kota Lhokseumawe deungon teungku-teungku di sinoe gampông Paloh Lada. Kemudian seulaweuet beuiring saleuem teukirimkan keuhadiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau sekalian. Nyang ulôn hormati Bapak Keuchik beserta stafnya, nyang lôn tuan hormati Bapak Imam beserta naibnya, nyang lôn tuan hormati tuha peuet, tuha lapan, dan tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na di gampông nyang mulia nyoe, khususnya kepada ahli bait di rumoh nyang mulia nyoe. Kemudian, kamoe dari Kuta Blang Kota Lhokseumawe, meutuk kamoe langkah keunoe, peutama-tama lé aneuk kamoe nyang bahwa bak simalam na geumeulumpoe nyang bahwa daerah nyoe na saboh bungong nyang sehingga bungong nyan sehingga harôm mubée jih di kota kamoe Kuta Blang, sehingga aneuk kamoe han teumeung lé éh malam. Geupeugah jak kamoe bak ureueng tuha, geuyue jak seutôt lumpoe nyan. Nyang peutama peue bungong nyan na rumoh nyoe, cuma nan hana lôn tanyong meunoe nyang inan. Kemudian daripada nyan, meunyoe na peue kheueh bungong nyan ka lheueh na ureueng tanda, meunyoe ka na ka lheueh ureueng tanda, kamoe kheueh ka meulakée meu'ah bak that. Meunan cit kamoe bunoe nyang beutôi rumoh nyoe, kamoe langkah, alhamdulillah that, meunyoe kon ka na khanuri, pajoh ka keu doa mantong. Meunan. Kemudian daripada nyan Teungku, nyang permintaan kamoe, nyang peutama peue bungong nyan na rumoh nyoe, dan bungong nyan ka na ureueng tanda. Meunyoe hana, meunyoe neubi keu kamoe, alhamdulillah that-that hana rugoe kamoe jak. Meunyoe ka neubi keu kamoe, teuntée saja na syarat-syarat meumukok bungong nyan. Peue kheueh tamé reunong, peue tamé geulawa, lagée boh hantam dan geulawa boh hantam, meunan lah kira-kira jih. Atau deungon syarat-syarat laén. Mungkin untuk sementara, noe mantong lôn pulang bak ureueng tuha di sinoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd, puji dan syukur kepada Allah, salawat dan salam kepada panghulée Nabi geutanyoe, yaitu Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati dan kami muliakan Teungku Geuchik, Teungku Imum, ataupun seluruh rombongan yang ka berhadir bak tempat kamoe, yaitu di Gampông Paloh Lada, tepatnya di Dusun BTN AAF. Yang pertama sekali, ulôn tuan mewakili daripada ureueng tuha nyang na di dusun nyoe ingin mengucapkan terima kasih dan selamat datang kepada bapak-bapak dan ibu-ibu rombongan nyang ka trok teuka bak tempat kamoe, dan juga kamoe mengucapkan permohonan maaf di ateueh segala kejanggalan tindak tanduk kamoe, kelakuan kamoe, baik dari tata penyambutan dan mungkin dalam segi jamuan makan-makan yang kurang berkenan dan segala macam. Nyoe kamoe lakée meu'ah, lagée kheun lé ureueng awai, keueung-keueung si capi awi, han sabe keueung ngon capi Cina. Ngon carông-carông kamoe meu'en di luwa binéh gli, han sabe carông ngon teungku nyang meu'en di binéh kota. Jadi, adat menurut nyan Teungku, harap Teungku maklum mantong. Dan juga bèk tapeupanyang mukadimah karena watèe pih karab leuhô. Nyoe roh Teungku lagèe haba Teungku peugah bahwasanya aneuk Teungku na di Meulumpo. Hinoe bak teumpat kamoe na bungong, bungong sitahôn nyang bèe leubah that harôm troh Teungku Cong keudeh u Kuta Blang. Nyan alhamdulillah beutôi nyang lagèe lumpoe dan teupat that bak rumoh nyoe memang bungong sitahôn nyan. Nyoe pih pang that Teungku kalon karena buleuen pih teungoh buleuen purnama. Jadi emang watèe takalon deuh. Nah, jadi bungong nyan na di sinoe, dan juga lagèe haba tameucukot bunoe bahwa bungong nyang na bak kamoe nyoe gohlom na kumbang nyang jak peukaru, gohlom na soe boh tanda. Jadi sehingga bungong lé po rumoh cukup gèt geurawat, cukup gèt geuhiro, dan cukup gèt geusibu dan sebagai macam, sehingga bungong nyoe tumbuh sebagaimana mestinya, terawat dengan baik dan terjaga dengan baik. Dan juga bungong nyoe na geuboh pageue, sehingga han troh jak eu lé kumbang-kumbang luwa. Jadi, mungkin untuk syarat, lagèe haba tapeugah bunoe, untuk bungong ka kamoe peuidin keu Teungku, untuk Teungku jak pot, tapi syarat nyang pertama geupeugah lé po rumoh beuna 15 aneuk inyieng, atau runong 15 krek runong. Nah, beda kheun geulawa. Jadi 15 aneuk runong untuk jeuet taceuet bungong nyang na di sinoe. Pakon? Karena nyoe bungong dari Takengon geupuwoe. Jadi agak manyang itu. Kondisi daerah leupie. Nah, jadi harap Teungku maklum. Runong pih agak panyang, nyan han troh daerah manyang bang. Jadi bak kamoe nyang keu lagèe nyan, bungong beutôi na jinoe untuk tajak pot bungong peureulèe keu runong 15 runong. Jadi, untuk mantong ilèe kesepakatan, nyoe kamoe pulang bak. Alhamdulillah, bak uroe nyoe kamoe na padub droe nyoe ka teunang that até kamoe, nyang bahwa hana rugoe jak, bak uroe nyoe ngon nyang punggong inoe geubi keu tanyoe. Alhamdulillah that. Kemudian lôn peugah bunoe memang bungong dari Takengon, memang bungong, nyang bungong jih hanjeuet tagram mamplam, lagèe mamplam, bukét lôn kadang jiôh tagram meunan dah kira ya. Ha, jadi karena nyang bungong payah tacun ngon inong. Jadi oleh karena nyan bunoe kamoe pih hana lôn tanyong padub na aneuk nyan, padub nyan lôn pada rumoh nyoe pih hana aneuk nyan. Nyang na droe tu maka harôh keuteun dari bak boh amplam. Memang gak-gak. Kemudian nyoe alhamdulillah ka kamoe teurimong nyang bahwa aneuk nyan atau reunong panyang tacok reunong 15 nyoe aneuk nyan. Taboh kesimpulan jih meunyoe tanyoe basa Aceh 15 manyam meunan pula. Kemudian daripada nyan alhamdulillah ka kamoe teurimong. Cuman bak uroe nyoe na kamoe mé, yaitu berupa péng 10 juta menurut permintaan ahli bait. Sabab permintaan ahli bait berkali-kali geutanyong, padub droe kamoe jak, peue kamoe mé. Nyang bahwa ureuëng tuha gampông dan ureuëng ahli bait, nyan. Kemudian péng 10 juta. Alhamdulillah ka kamoe mé. Tapi péng nyan kon bahagian jinamé. Jinamé nyoe kitab 10 manyam. Nyang bak 15 manyam. Oh, kon 10 mah. 15 manyam nyan kamoe mé bak uroe ha, uroe meuninggai. Sebab meunyoe hana nyan di kuakét hana meuninggai. Nanti susah nyan. Kemudian permintaan kamoe lom uroe nyan na geulakée kadang teutama watée uroe nyan di uroe nyan na jak silaturahmi. Oleh uroe nyan na peugah geulakée bak nikah bak buleuen 5. Meunan, kamoe meulakée meuáh bak uroe nyan, karena linto hanjeuet puwoe, hana idin bak kantô, dan hanjeuet cok tuti, ka awai gob cok tuti.